Fi yw Andrew, fi'n byw yn Penarth a fi'n hyfforddi criced gyda clwb criced Penarth. Doedd dim cynllun, i fod yn onest, nes i just cynnig helpu y clwb. A wedyn, yn y sesiwn gyntaf, nes i sylweddoli oedd rhan fwyaf o'r blant yn siarad Cymraeg, felly nath i just ddod yn naturiol, i fod yn onest. So fi wedi cael hyfforddiant gyda Criced Cymru, Criced Wales. Be ni eisiau gweld gyda criced yw bod plant yn chwarae'r gêm, so fi wedi rhoi lot o gemau mewn i'r cwrs a rhoi gwybodaeth i'r hyfforddwyr a'r cynorthwywyr sut i arwain y gemau yna, ond yn bwysig yn y Gymraeg. Fi jyst yn meddwl bod yn bwysig i gael y cyfle i hyfforddi trwy'r Gymraeg a'r Saesneg a bod y clwb yn hapus i ni wneud hwnna. Be ni sy'n gwneud bod pobl yn gyfforddus yn arwain criced trwy'r Gymraeg, trwy wneud pethau'n ymarferol, ond hefyd trwy bod yn gyfforddus gyda'r terminoleg a bod yn defnyddio'r terminoleg cywir. Mae plant yn mwynhau, ond fi'n cael lot mas o fe fel hyfforddwyr hefyd. Bod pwysigrwydd i'r iaith Gymraeg yn cael ei adlewyrchu ar ffaith bod yr iaith Gymraeg yn rhan bwysig o'r strategaeth mae Criced Cymru wedi datblygu i wella cydraddoldeb ar draws y gêm, ar draws y wlad. Megis dechrau ydy, a mae'r clwb wedi tyfu yn gyflym dros y blynyddoedd diwetha o rhan defnyddio'r Gymraeg, so gen i weld sut mae fe'n datblygu yn y dyfodol.